Swastiastu atur ingsun ring Sang Prapti. Inggih makajalaran sida rana ling manah. nganing mega ini paning langit. Gayung, gayung. Sesamparan, sedandangan ira. Luir lungaking gadung angal. Jroning mega. Sasad ayam alas kepanasan. Om rang ring Sang Parama Siwa didya namo swaha. Om rep ri sekala sang inganing aparmana. Swastaya paripurna natan kejauhan dening pangila-ila. Ustananira Betara Antianta. Mangalaning sembah, mangalaning sembah ulun ri padana sira yang. Lamakaning natan kekeding sot-sot upadrawa kuasan Ida Paduka Betara. Agliang. Dadi pira pinten gati kunang ari lawas ikang kalan diri. Mijil! Swaksana mijil Sang Hyang Sunyantara. Kadi gelap sumrasahan nusuping rantuning praja melala. Iya, iya, gumeter marikanang ikang para déwa witala. Wapah téja payu akasa lintang terang kanemuang surya candra. Swaksana mijil Sang Hyang Ringgit atumolah cara. Sawitaning tinutug Sang Hyang Parama Kawi nguni wit winikanira Sang Hyang Purureka. Paran ri sapara tingkahira. Sawitaning sampun jangkep marikanang ikang Sapta Kanda. Utara Kanda ketekeng kapi kanda carita. Puang iketanira Begawan Balmiki kalunguni purwa. Wantian tumijil. Waksana mijil Sang Hyang Kawiswara Murti tansah ya mengperpunang tatwa carita. Kawi Nursita mangké tansah marwanten ikang Ayodya Diraja. Warnannya Weri Wijil Sri Narendra Rama Patra. Kedekaning Sultanira Makrwa Kusuma Anglawa. Iya to peparek cerakanira Makrwa tansah tualen muang wedah aning saba menala. Sawitaning anubipraya winarah kang inupita Sri Nalila kang Sultanira Makrwa. Samakadiun purwaning punang tatwa carita.